Members bo. Okushaba oku kuhairweyo Richard Nuwenyesiga kuruga omu kitongore kya gavumenti ekya Uganda Investments Authority obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gwa Kebson Sacco obu babaire bari omu rukiiko rwabo rw'omwaka gw'abiri na gumwe. Omu projects zanyu ezindi ezi murikubaasa kukora, tubaheerezemu eitaka mutemu maybe manufacturing plant or factory Mureebe ngu ba members sente zaabo nazo zayongyera zita? Zayeyongyera kukora. Beeta boona members already abarimu mukozese egyo accounts zanyu mubiike na Kebson sacco muguzemu za loan zoona zirimu emiringo yoona mutadivertinga mukateeka oku noku be open mushabe ekimukwetaaga Kebson sacco eriho already kubasapotinga kandi nitweta abo boona abatakagiiremu mwigure accounts ahabw'omutwaro n'ekicweka ez'abato abakuru n'emitwaro ebiri n'ekicweka. Edvin Ainembabazi, maneja wa Kebson Sacco naagira ngu Sacco egi ehwereire munonga abakazi ngu kandi baine buri looni nka boda boda loan, agriculture loan n'ezindi nyingi. Board na management ahabwa good team work ei tubasize kugira tukakwatagana tukakora hamwe tukabaasa kutunga performance nungi y'ogu omwaka. Ogu omwaka tubaasize kuhenda twine billion mwenda omu loans haza omu loans ezo twinemu product nk'eyabakazi batunguuke. Egi loan ezigire kutukorera ogu omwaka abakazi nibaija kubaasa kutunga. Mbwenu omwaka ogu nitutekyereza ngu nituza kugoba biriyoni emwe, miriyoni 802, 808, 649. Charles Murungi Rwanga kuruga omu Micro Finance Support Centre naagira ngu behiire kuguma nibashagika Sacco ya Kebson ngu ahabw'okuba n'emwe omuri za Sacco ezirikukora kurungi omu ihanga. Itwe nka Micro Finance Support Centre kiri ekitongore eky'okureeba ngu abantu baaruga omu bworo kwonka eki ekintu gavumenti terikubaasa kukikora neeraba omuri ba individuals. Itwe niturabira omu zi SACCOs na za associations. Haza aha SACCOs ezimwe eziturikusapootinga niyo Kebson SACCO. Bo ba memba ba Sacco egi basiimire obwebembezi bwa Sacco yaabo ngu ebahwereire kihango omu maka gaabo ngu kandi babaasize kushomesa abaana baabo obwo barikutunga sente kuruga omuri Kebson Sacco. Sacco egi ebasize kunyamba aha bikwatiraine n'entunguuka y'omuka. Sacco egi ningitandika nimbonamu school fees y'abaana. Sacco egi netuyamba okubiika tukasevingamu tukaryayo looni nyowe ndi omushuubuzi business woman ninguzayo akasente nkakozesa. Ba memba abarikukora gye nibatunga ebirabo buri mwaka kandi na hati babaasize kutunga ebirabo ebirimu embuzi. Gashakwa Dan Basibye.